akan nafsumu. Wahai orang yang menuju kepada Allah, stop minat tadbir, daripada memikirakan, merencanaakan sesuatu daripada urusan-urusan keduniaan. Apa yang terjadi itu harus dinikmati dan disyukuri. Kalau Allah membari garing, maka kita seyogianya berusaha memandang di dalam garing itu pasti ada kebaikan, pasti ada rahmat daripada Allah. Nah, kalau garing tadi sebenarnya mengandung nikmat, sebenarnya mengandung rahmat, kita harus menerima lawan garing tadi. Kita sambut, kita tarima. Nah, orang yang sudah kawa menerima lawan garing, inya hatinya itu lapang, pikirannya itu tenang. Kenapa? Karena inya baisi anggapan bahwa garing itu adalah mengandung nikmat dan rahmat. Kalau inya bapikiran bahwa garing itu bala, garing itu kadada nyaman, kadada nikmatnya, itu nang dipandangnya. Parasanya garing tu kadada di dalamnya tu nikmat, kadada di dalamnya tu nyaman, maka hatinya kada hakun, hatinya kada manarima. Nah, saat hati kada hakun, saat hati kada manarima, itulah timbul sakit hati, timbul pusang, timbul gelisah. Nah, supaya hati tadi tenang, disuruh kita menggunaakan pandangan, yaitu memandang di dalam garing pasti ada nikmat, pasti ada rahmat, pasti ada hikmat. Lalu hati tadi hakun manarima. Kalau sudah mahakuni, nikmat rasanya, nyaman rasanya. Nah, saat garing tadi yang kita pikirakan, kayapa supaya tetap melihat nikmat, tetap melihat rahmat, tetap melihat hikmat. Ini adab dan cara yang bujur kutika garing datang. Katika itu jua pas miskin datang, kaitu jua. Adab dan yang harus kita gawi, kayapa hati kita ni jangan kada memandang, jangan kada ingat bahwa di dalam miskin ini ada nikmat, ada rahmat. Pada saat itu lalu menjalani urang tadi lawan kehidupan, dihakuninya jalan. Adapun orang garing tadi baobat, inya jadi baobat hanya karena menjunjung perintah Allah. Kadada tapikir handak sehat, kadada. Di utaknya, di hatinya, pikirannya satu aja, yaitu kenapa baobat? Imtithalan li amrillah. Hanya semata-mata maasi lawan Allah. Amun sehat, syukur. Amun kada sehat pang, kada sehat tu ya garing, inya sudah memandang itu ada rahmat, itu ada nikmat, itu ada kebaikan. Nah, jadi inya nini kadada tadbir, kadada bapikir kayapa yu supaya sehat, kayapa yu supaya lakas garing ni hilang. Nah, ni tadbir nang mazmum. Pikiran, perencanaan, usaha yang kada benar, yaitu bepikir hatan beobat tadi kayapa lakas sehat, bepikir kayapa hilang lakas garing nih. Nah, orang ini yang disuruh arih nafsaka minat tadbir. Stoplah nafsumu itu dari merencanakan, memikirakan, maatur-atur lawan Tuhan. Jangan. Tuhan membari garing, nikmati. Baobat tu pang dengan niat dorongan semata-mata menjunjung perintah Allah. Bahkan Ibnu Athaillah dalam kitab khusus membicarakan ini, At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Bagaimana caranya kita tu jangan kada menerima lawan julungan Tuhan. Kaya apa caranya jangan sangkal nang dijulung Tuhan. Jangan bukah dari nang dijulung Tuhan. Jaka miskin, dinikmati. Pasti di kita ada baiknya. Nang nyata dulu nang kada baduit ni kada wani ke diskotik. Duitnya dada. Handak nukar obat-obat nang doh nih, kadada duitnya. Nya duit kadada. Lalu kada macam-macam. Itu dulu rahmatnya, itu dulu nikmatnya. Balum lagi urang nang kada sing duitan ni bilanya mati tu mendusur ke surga. Kenapa? Apa nang diperiksa? Nang dihisap ni apa? Roko ja kada bisi. Apa nang dihisap? Kadada. Itu di antara rahmatnya, itu di antara nikmatnya. Nah, iya kah? Iya kah? Apabila sudah menikmati, lalu membuka toko, beusaha, atau nangapakah nang digawi. Kenapa? Menjunjung perintah Allah. Handak sugih lah? Kada. Tapikir handak sugih ja kada, apalagi kahandakan sugih. Kanapa jadi kadada tapikir atau kahandakan sugih? Karena apalagi nang dicari apa? Memang Rabbi inni massaniyad dur. Memang nang diterima ni bala, tapi wa anta arhamur rahimin. Apalagi nang dicari toh ya rahmat Allah. Sekarang rahmatnya sudah hadir, nang dicari nang apa lagi? Nang dicari tu apa lagi? Nah, jadi kepada kita jalani hidup, syukuri apa nang ada. Kada usah bapikir nang kadada-kadada. Jakanya baduit nih, kawa unda ini, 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 amun ini, ini kena, amun ini, ini kena. Timbul menangis sarawanan. Kababanyakan pikiran, lalu utak basamut. Nah, hati bangkak. Jadi nang ada ni ja disyukuri sudah ai. Ranai. Kanapa? Inya basyukur. Ya kah? Nah, jelas. Wa huwa, artinya tadbir, an yuqaddira syakhsu fi nafsihi ahwalan. bahwa dia merencanakan dalam dirinya akan beberapa hal, keadaan ini, ini, ini nang ditakdirakan, nang direncanakan, nang dipikirakan. Yakunu alaiha, adalah si hamba tadi, si sahsu tadi, alaiha, atas ahwal, atas kelakuan. Inya sedang berada di kelakuan, di liku-liku kehidupan. Tapi yuqaddira, yuqaddira, inya merencanakan, inya memikirakan ala ma taqtadihi syahwatuhu, sesuai dengan yang dituntut oleh nafsu dan syahwatnya. Syahwat itu kahandak dari nafsu. Nafsu beisi kahandak, ngarannya syahwat. Nah, si nafsu ini tahu nyaman, itu ja. Itu syahwat tuh. Kaya apa ujar nafsu hidup ni nyaman. Nah, ketika kancang kahandak nyaman, pokoknya harus nyaman. Datang garing, lo kada cocok ai. Ha, lo kada terima ai. Ha? Itu hatan garing, kada nerimanya. Nah, waktu sehat, inya kada terima pulang garing ni hilang. Waktu garing, kada terima garing tu datang. Waktu sehat, inya tu bapikir an yuqaddira, bahwa inya bapikir, merencanakan, mausahaakan ahwalan kehidupan liku-likunya, yakunu adalah inya alaiha atas ahwal itu tadi, misalnya sehat, tapi inya mikirakan ini sehat tadi ala ma taqtadihi syahwatuh, kayapa supaya jangan hilang si sehat ini, dan itu yang dituntut oleh nafsunya. Utaknya ni bapikir, kaya apa sugih ni jangan hilang, kaya apa garing ni jangan hilang. Mun jamnya masuk kada kawa. 20 tahun bausaha sugih, semalaman aja guru ai, itu gin sejam kebakaran, habis cacak taumpat. Tuhan handak. Ya. Sehat, satumat Tuhan handak maubah. Kaya apa aja menjaga kesehatan, kesehatan tu tetap berkurang. Wa man nu'ammirhu, nah, tu sudah pasti mata bakabur. Memang ada ja pang guru ai nang kada kabur, cuma normalnya kabur. Ya kalo, pipi lantur. Ada ja pang nang kada lantur operasi plastik nih. Cuma biasanya lantur. Uban bahambur, gigi kabur, nang itu lantur. Hah? Itu sudah normal. Wa man nu'ammirhu, nah, bakurang, bakurang. Asal kawa bukah, mbah sudah umur 200 tahun. Kada kawa bukah lagi, itu sudah normal. Kada ada sejarahnya 200 tahun kawa bukah. Itu alami. Nah, siapa yang tidak rela sehat itu hilang, pusang saat itu. Inya yuqaddira, bapikir banar, mausahaakan banar, ala ma taqtadihi syahwatuh. Kayapa caranya jinya jangan hilang. Wa yudabbira laha, dan inya pun Maatur, mausahai laha bagi hal liku-liku kehidupan yang sekarang inya hadapi, ma yaliqu biha min ahwalin wa a'malin, yang patut dengan hal tadi, min ahwalin, kena apa nang harus digawi jakanya sugih ni nah, supaya jangan bangkrut, apa nang dianuakan, nang diusahaakan, apa nang harus dilaksanakan, wa a'mal, gawian-gawiannya apa, itu ja siang malam, ya nang akhirnya tuh malam behitung duit, siang begawi. Siang begawi, malam behitung duit. Makan untuk begawi, begawi untuk makan, kaitu aja. Bapikir supaya hidup ni makan terus. Jadi urang tu bila kada makan, sakit tu hatinya. Takana saruan kasing makanan. Makanannya wajik aja. Maka berencana sudah mulai rumah membawa perawit. Mendangar pang bunyi kiok ayam sore. Bahayal ai. Tuan rumah ni nyembelih ayam nih. Berarti kawa makanannya malam ni sop. Ya nang besangu perawit di kentong. Tuntung betahlil, hara wajik nang keluar. Han. Maka mulai rumah sudah bapasan di peh lawan bini dasar engken. Malam ni yang ai kada usah bemasak. Ujar nang bini. Kenapa? Aja tenang aja ikam. Malar baras. Kada usah malam ni bemasak. Turun, pas sekali disurungi wajik, beguna lah perawit. Rohnya perawit lawan wajik di mana betamu. Bulik ke rumah. Han. Nang bini ni melihat kelakuan laki bebuka-buka. Tutudung dibuka, panci dibuka. Jadi jar nang bini, apa makanannya abahnya nang saruan tadi? Wajik bungulai. Nah, sangkal kelak bebuat bungulai tu. Wajik bungulai. Kobaran bini ini katapi pintar jua. Apa abahnya iwaknya? Kan anu hayalan tadi kiok ayam. Ja kiraan nang bini biar wajik ayam keluar. Apa iwaknya? Ya nang laki besiwara. Wajik beiwak lah bungul jar. Nah, ya sangkal. Wajik beiwak lah bungul jar. Nah, coba mun urang kadada taqtadihi syahwatuh, kada mikirakan kahandak nafsu. Nafsu itu handak nyaman aja. Wa yahtamma li ajli dzalik, dan inya bersungguh-sungguh harus ada, harus dapat. Nah, ini bahayanya nafsu. Nafsu tu nya bilanya bakahandak inya harus ada. Pikirakan ai, oh mikirakan. Beuh. Ulun ni guru ai bausaha tu niatan ulun anu menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun mun sugih syukur, munnya kada sugih kada papa. Tapi mbah kada payu meungut. Pandirnya kena, ulun jadi ke toko karena menjunjung perintah Allah. Amunnya payu alhamdulillah, amun kada payu, kada papa ai. Buh. Bulik sore kada ingat lawan rumah, utak hang. Nah, bepadah karena Allah, rasa kada kawa didustai, pandangan kada kawa didustai. Maka dari karena itu, nang kita bujurakan adalah rasa, nang kita bujurakan pandangan. Pandir kada usah dibujurakan. Kada usah bujurakan pandir, nang penting bujurakan dulu rasa, bujurakan pandangan, selesai. Wa hadza ta'abun azim. Bermula bapikir, begawi, besungguh-sungguh harus dapat, itu uyuhnya sia-sia, kada baguna. Bebuat azim tu ikam Kadada nilai lagi sudah, ta'abnya tu azim. Kayapa lagi sudah? Uyuhnya luar biasa, artinya sia-sia. Kadada nilai sama sakali. Bahual iya lawan Tuhan. Bahual iya. Ya nang baucap tuh, babila jua unda ni lagi sugih, jar. Nah, kenapa yo kakawanan nda sugih barataan biar korupsi? Unda ni nyo jar tumbang tumbalik waluh tia waluh. Babila yo unda ni sugih? Jadi nang kawan gampang aja tuh duit masigit cuntan. Sangkal tuh. Sangit tuh lawan Tuhan. Kenapa? Gara-gara kada menikmati, kada menyukuri apa nang ada. Kalau orang Arab tuh bilang rancak kalau bilanya kita bilang apa nang disurungi sidin, allazi fi, allazi fi, banyu dingin untuk-untuk. Jadi jar nang tuan rumah minta rela, ini aja nang ada. Jadi jar kita ini gin syukur. Jadi nikmat untuk tuh dimakan. Banyu dingin tu nikmat diminum. Amun utak kita bapikir, jaka stroke, kadalah sakit hati. Untuk keluar, jaka apa guru? Untuk nang bel up tu napa ngarannya? Hah? Untuk McDonald. Itu kan luar negeri kalau tah bel up ngarannya. Nah, jaka McDonald ya. Nih untuk nija dulu dihantup nah. Syukuri banyu dingin nah. Ya Allah, nang dihayal stroke, nang dihayal lain pada untuk, apalagi nang terjadi kok sakit teh hati. Makanan sop sudah eh, jaka sate. Oh, iya. Jaka ada sate nih jar nyaman banar jar. Han, kayapa yu jar supaya sate. Nih nang ada nih ja hantup dulu. Nih nang ada nih hantup. Mikirakan sate. Hah? Ya mudah-mudahan kita kawa bagamat menikmati apa nang ada. Menikmati apa nang ada. Nya nang kadada tu kada kawa jua dinikmati. Mencari nang kadada. Mun mencapai nang kadada ada. Ini mencari nang kadada. Ista'jalahu. Uyuh yang memang dicari-cari dan disegeraakannya. Jar urang wahini inya jua nang cari penyakit. Nah, itu tuh jurang wahini. Ista'jalahu, yang inya segeraakan. Jadi inya sendiri nang mauyuhakan utaknya, inya sendiri nang mauyuhakan hatinya. Apa jadi uyuh? Kada basyukur. Awur tadbir ja. Jaka, jaka. Jaka, jaka. Ini harus kaini, bila kaini, kaini, bila kaini, kaini, bila kaini, kaini. Baik batasbih. Ih. Handak bapangantenan, duitnya berapa? 10 juta. Makanannya apa? Semua secukup 10 juta. Berarti undangannya secukup 10 juta. Di mana, di mana tempatnya? Di sini misalnya. Udah selesai, kada usah bapikir napa-napa lagi. Itu nang wajar bapikir. Ini bila ini kaini, kena bilanya aku bapangantenan, amun kada beramian sambati urang, supaya jangan disambati urang, kayapa yo? Adalah kadada nang manyambat guru? Ada pasti. Semewah-mewah orang bapangantenan ada nang manyambat. Bekoyo. Oh iya. Habis mewah sudah bapangantenan guru ai. Langit di dekornya. Habis mewah kalo. Amun nang gedung aja di dekor kada papa. Ini langit di dekornya. Ayo ikam, payungnya amas, juntaiannya berlian. Oh, kada gagampangan, apa jar urang? Kaya. Nah, kawannya Salonpas. Ada ja nang manyambat, kada ada nang lapas. Mun hidup, kayapa supaya jangan disambat? Luput bapikir urang, kayapa supaya mangarti bila disambat? Itu nang bujur bapikir. Nang dilarang bapikir ni bapikir nang mazmum, nang luput. Unda ni hidup nah, kayapa supaya jangan disambati urang? Kada kawa, kada kawa. Aku kaya apa aja, pasti ada nang manyambati. Nabi tu kurang apa? Kadada apa-apanya, kurang sedikit kadada, ada ja nang manyambati, majnun lah. Heeh. Padahakan Rasulullah tu ahli sihir lah. Ya Allah, padahakannya urang yatim lah. Padahakannya pambinian lah. Han. Ada aja nang manyambati, ikam ngini nabi kada, inggih, rasul kada, wali kada, tuan guru kada, tukang bija. Supaya hidup jangan disambati urang, kadada jalannya. Mbah, jalan nang bujur bapikir tu apa? Kayapa supaya mangarti dan kada sakit hati bila disambati. Hah? Itu nang dikaji ilmunya tah. Wala'alla aktsara ma yuqaddiruhu la yaqa'u. Kadang-kadang la'alla, kemungkinan besar, banyak nang inya pikirakan, inya susun, inya rencanakan, malah la yaqa'u. Itu menyakiti ka hati, guru ai. Hatan la yaqa'unya nitu nah, nitu nang menyakiti ka hati. Mahayal, sakalinya kada dapat. Nah, ya nang mauk tu. Wah, wahayal ini kali ini, ini tambah ini, ini. Wah, kena kita nukar mobil 500 buah. Manabuk tanahnya balum lagi. Balum, mahayal 500 buah dah mobil. Sakalinya gawi ai sret. La yaqa'u, pas kada dapat, ya nang lalu nah. Gilaan. Maka kena tu nang gilaan ini datang ka wadah tuan guru ta. Han, guru, jar, anak ulun gila. Kayapa supaya sembuh? Taumpat tuan guru jadi gila mikirakan nang gila ngini. Nah. Hah? Nah, jadi fayakhibu dhannuhu, lalu sia-sia. Dhannuhu, harapannya, itu nang menyakiti ta, tu nang molah sangkal ta. Kalau kaya sorang ni jar bedatang, siapa nang menolak? Beuh. Kalau sorang kena ke situ bedatang, jalannya jalan sini, bependernya kaini kaini, iyo, pasti terima urang. Bulik nang bedatang, kayapa wal? Ditolak urang. Takajut ta, sangkal ta, pusang ta, lalu membalas saja lawan caci maki ta. Kurang apa unda? Muha bungas, sugih, putih, apa gerang kesalahan dan kekurangan unda? Jadi jar nang kawan, kada usah gin, sabar, sabar. Sabar napa sabar? Sangka. Ini nih. Ini nang yakhibu dhannu. Hilang harapan. Urang nang hilang harapan kayapa? Karena mahayal. Mahayal ja gawian, gawian tu mahayal katuju. Ya nang urang minum obat doh-doh tu katuju mahayal lah. Ya, assalamualaikum. Ya, nah, guru diberinya salam. Wa fi ta'birihi bi arih isyaratun ila annal matlub tarkuhu lil murid. Maksud daripada ibarat pengarang dengan arih, stop, ranaiakan, jangan ditarusakan. Itu isyarat bahwa yang disuruh bagi kita yang menuju Allah, annal matluba tarkuhu. Kada usah bapikir. Nah, jadi bubuhan pondokan nang ikam pikirakan nuntut ilmu, mamaham, kalau bisa mahapal, Kada usah bapikir napa-napa. Unda ni kena munnya kawin kayapa yo? Ya Allah, umur hanyar 7 tahun mikirakan kawin. Kena ja dulu. Itu tarkuhu dulu. Kena ja, balum saatnya. Unda munnya kawin kena lawan siapa yo? Kayapa yo? Busiah unda kadada baduit. Busiah urang mintai jujuran larang. Iya nang hapalan hilang ne. Gara-gara hati takutan, kada tenang, dosa. Jaka kawa isuk tu gin jangan dipikirakan. Pokoknya isuk tu dilihati nang hari ini ja, baras sabalik, iwak sakolkas. Baapa lagi mikirakan isuk, guru? Sudah, ranai. Nang dipikirakan nah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Isuk makan ja kita. Kenapa? Secara johir nasinya ada, iwaknya ada. Apalagi nang dipikirakan? Pancinya ada, kompornya ada, bapikir napa lagi? Nang kada sing barasan pang, nang kada sing iwakan pang, sama, apa jua bapikir? Baras buka, dada. Kulkas buka, mati. Jangan iwak, kulkas saja kada hidup. Terus mikirakan lah, kayapa supaya babaras? Baras haja dada. Kada usah bapikir, nang hari ini ja nah, hari ini masak baras, makan bagamat, isuk pang, isuk ja kita mudahan ada. Munnya kadada pang, ai sudah balapar. Rasulullah tu sigap, "Wahai istriku, hari ini adakah makanan?" "Kadada, hari ini ku puasa." Kan ranai. Ini kada. "Yang, adakah baras?" "Kadada." "Ya ikam tu bajujual aja. Kamana baras nang kutukarakan? Sabalik sahari habis." Padahal sidin jua nang mahantup. Bini nang dimamai. Ada Rasulullah langsung ambil jawabannya, "Adalah makanan?" "Kadada." "Puasa." Selesai. Artinya diarit. Sidin tu menerima, mahakuni, maarit daripada mahayal. Mahayal pang lah, "Wah, jaka ada sate nih," jar. Sambil bagaru tu di peler nah. "Jaka ada sate nih nyaman banar nih," jar. Soto pulang sambal pada, baras dada, iwak dada. Ini nang mauk nih, maka banyak nang kaya itu. Iya nang datang ke rumah tuan guru, bangat pada doh ya nini nih. "Ulun ni guru ai," jar, "datang pada pian." "Napa tadih?" "Supan aja pang. Tapi nang ngaran tuntutan dan ada geretek hati nah untuk maarah datang ke wadah pian nah." Model kayapa kah bahasanya tu? "Mbah tu pang, ulun ni minta sabuting aja amalan supaya lakas sugih." "Jadi," jar tuan guru, "jaka aku tahu, aku dah badahulu maamal." "Mbah pang guru, nang kaini ja, kita sama-sama hidup ni bausaha, dibari syukur, kada dibari syukur, nah itu ja kubari amalan." "Kada kawa guru ai. Itu pian, ulun ni kada tuan guru. Pian guru, ulun kada. Nah, sakarang kalau ikam kada tuan guru, aku guru, handaklah jadi guru? Handak kada?" Bapadah kada handak kututui. Kupadahkan babungulan tu pang. Artinya gawiannya jadi urang beilmu tu kan bagus saja tah. Bapadah handak salah, kada handak nih baginnya kubungulakan. Anu, siapa nang kada handak bapangatahuan guru ai. Nah, cuma ulun ni urangnya pambabal. Pulang nih. Nah, jadi kaini aja sudah jaku. Amalan ikam kada kawa hilang dulu, nang lakas miskin tu hilang. Kenapa guru jar? Makan kam minta tadi lakas kalau sugih. Jadi aku membari amalan, ada pang amalan, tapi kada kawa lakas sugih. Kenapa? Mbah, ikam ja pambabal, kaya apa aku melajari? Kada kawa aku melajari sikap lakas. ikam ja pambabal. Nang datang ka wadah guru-guru, takuni nah, nang mengajar lah di pesantren, di kampung-kampung, urang tu datang pasti kaini mintanya, "Guru, napa? Bari pang amalan sugih. Minta banyu nah supaya lancar usaha ulun." Jarang guru ai datang. "Guru, ulun datang wadah pian." "Napa tadi?" "Doakan ulun menyukuri apa nang ada." Mual jarang. Manusia nang ini nah datang jarang. Jarang mana. Datang misalnya ulun ni guru ai bajualan perawit aja pang. Mbah tu pang apa gerang jadi maksud datang nih? Ulun minta doa lawan pian supaya bersyukur terus hidup ulun. Uma, takajutan tuan guru kaitu. Ada wali sakalinya nang baelang. Nggih, nang banyak tu pasti kene, "Guru, minta pang amalan supaya lakas sugih." Nang dipikirakan tu sugih aja, bersyukur ni kada suah bapikir. Nah, ini lalu tadbir tak, kayapa supaya sugih lakas, kayapa supaya capat, kayapa supaya berhasil. Iya tadbir. Maka biasanya wala'alla aktsara, nang banyaknya la yaqa'u, jarang terjadi. Fayakhibbu dhannuh, lalu sangkal karena harapannya sia-sia. Nah, iblis lo baampik ai. Sikung pulang ja iblis manusia sangkal. Urang sangkal tu kada normal lagi bapikir dah. Anu, setengah gila gitu. Urang sangkal tu setengah dah gilanya. Huwa ma fihi ta'abun, memikirakan nang kada-kada itu, fihi di dalamnya ta'abun wa mu'anatun, uyuh. Jadi nang pondokan ni tolong itu aja sudah ikam mahapal, mamaham ilmu. Nah, abah ikam nang maongkosi, menjulungi duit kada usah bapikir napa-napa. Ini nang dipikirakan, kayapa unda ni jar makan kena jar. Sudah, abah sudah kasihan bapanas, bahujan mencariakan duit. Kena ikam tahu telepon aja, "Bah, kirimi duit, Bah." Ngirim kasihan nang abah. "Bah, ulun bah ai bagaikan di tengah laut. Diombang-ambingkan gelombang. Angin pun kencang bertiup. Bahkan nama anginnya bah ai angin pidik. Kada angin beliung, Bah. Beliung luput. Ini pidik. Tak ada yang bisa ulun pegang, tak ada yang bisa jadi harapan. Ulun pun berenang menggiring arus, ke mana air, ke situ ulun berenang. Satu harapan ulun hari ini dan secepatnya, tolong kirimi duit." Itu aja. Sekalinya itu aja judulnya. Mau kesah maka mandu-anduh. Ujungnya napa? Tolong kirimi duit. Hah? Kada usah bapikir napa-napa, tempulu kena sudah mun ikam nala tamat, kawin, kada kawa lagi dah mahapal. Kada kawa lagi muka kitab ini, kada kawa lagi. Paling banyak ikam muka kutang. Kada muka kitab lagi. Han, dimapa lagi aku tuh sudah, aku bujur aja lah, plong-plong kayak ini babujuran nah, ini bujuran nasihat. Kada kawa lagi buka kitab nah. Tempulu lagi anum. Amma tadbiru umuri ma'asyih ala wajhin sahlin, adapun kita memikirakan urusan kehidupan atas cara yang sederhana, yasta'inu bihi ala matlubih, nang membantu dengan itu usaha tadi atas ibadat yang jadi tujuannya. Tujuannya ibadat, lalu inya begawi, tapi begawi tadi kada begitu behimat banar, bepikir, beini, beitu, fala ba'sa bih. Wajar, kada papa, kada tesalah. Walidza warada, dari karena ini, warada, ada datang, at-tadbir nisful ma'isyah. Bapikir kayapa supaya ada baisi dunia nang sagan nyaman baibadat. Itu ja tuh, baisi dunia ni sagan nyaman baibadat. Itu nang mamikirakannya tuh nisful ma'isyah. Itu separo kehidupan. Separonya apa? Ya bagawinya. Bapikir separo, bagawi separo. Bebaju sudah, betapih sudah, besajadah sudah, apalagi? Nah. Sampai buruk bisa-bisa menjagai. Sajadah bila pina sudah baluang dahinya, nah, hanyar bapikir nukar. Ya Allah, sampai tapalit-palit dahi sorang gin hirang. Apa sajadah belubak. Kelawasan sujud, kenapa? Rancak teguring bila sembahyang. Nah, kada usah nang pina bahimat-himat baisi dunia nang sagan kita baibadat. Mata pina kabur, Quran kada kawa dibaca, nukar kacamata. Ngarannya mamikirakan baisi kacamata sagan nyaman mangaji, itu bagus. Nah, atau Quran hurufnya halus, gonoli, kaya tihang masigit huruf alif, kada bataha tasalah lagi kam mambaca. Nah, kada papa mikirakan tu nah, supaya nyaman, lampu kadap di kamar, supaya tarang mangaji ni kayapa, itu bagus ngarannya. Nah, nang pina sahlin, nang sederhana aja, nang santai aja, nang kada mangalihi. Nah, kenapa kita kada harus banar melawan takdir, memikirakan behimat, apalagi nang di 5 bulan lagi, 10 bulan lagi. Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsika. Sesuatu yang sudah qama maatur bihi dengan sesuatu tadi ghairuka oleh yang lain dari engkau yaitu Allah. Anka tentang kehidupanmu, bila sudah Allah maaturakan, la taqum bihi li nafsika. Jangan ikam umpat-umpatan maatur jua. Artinya la taqum, jangan umpat maatur, tarima dan syukuri. Itu arti la taqum. Garing, beobat, siapa nang melarang? Beobat aja. Bila sembuh alhamdulillah, bila kada sembuh kada papa. Hah? Nah. La taqum, jangan ikam umpat maatur. Kenapa? Nang dijulung Tuhan ni sudah khair. Ah, bagus sudah. Iya kah? Nah. Yakni annal amra mafrugun minhu. Nah, bahwasanya apapun yang terjadi, yang akan terjadi, mafrug, sudah selesai. Kita ni bipe mahadang aja lagi. Arti mahadang di sini manarima aja lagi. Arti menerima di sini menyukuri aja lagi. Mafrug ngarannya. Nang jar urang bapidato rajin, manusia hanya pandai merencana, Allah jua nang menakdirakan. Tapi pamusangan apa? Kan kaya itu rancak nang penceramah, Allah, apa, manusia merencanakan, tapi Allah jua nang maatur, nang menentuakan. Artinya syukuri. Itu arti kata-kata itu. Syukur terus. Nah, terus syukur. It kenapa jadi mafrug? Qad qama bihi ghairuka wa huwallah. Sudah maatur, menentuakan oleh yang lain daripada engkau, yaitu Allah. Sudah. Mati kita sudah baatur. Babila mati, sudah. Jadi kada usah lagi nang unda ni kayapa supaya panjang umur, sekedarnya aja. Kada usah nang supaya bujur-bujur panjang umur unda ni nah 500.000 tahun umur. Mikirakan nang itu kada usah, baik betasbih. Jaga kesehatan, jangan tapi makan nang baminyak kaya mesin kelotok, jangan. Jangan, jangan. Yang tapi dimakan mesin kelotok, nang pucuk-pucukan tu jangan tapi dimakan jua, pucuk langgar, pucuk masigit, jangan. Jaga kesehatan. Nah, garing jua bipai, sudah ai. Kadang-kadang kada dari makanan, bisa ja angin nang maulah garing. Bisa kadang-kadang urang ni kada penahanan, dapatnya angin dingin menggatar kasian. Han, ngarannya angin tadi pang. Kada kawa ai. Mun makan tejaga aja sudah kasian. Tapi nang ngaran kada penahanan, han. Mendangar kucing baluncat aja siup, han, kada kawa ai. Dasar urangnya nang kaya itu, kada kawa. Ih. Mafrug sudah. Ha? Mafrug sudah. Tinggal kita raditu billahi rabba, disyukuri. Nah, apabila kita ditakdirkan menggawi dosa, cara bersyukurnya wajib bausaha baampih. Karena kita ada usaha ikhtiar. Kalu ai datang ke diskotek situ, mutui lawan bebinian, kawan menagur, "Wal, Wal, dosa, Wal." Takdir. Jar Guru Juhdi wajib disyukuri. Nah, ini nih nang memaham bungul ini nih. Luput. Ini nang li amri dunyaka. Ini nang urusan berhubungan lawan kaduniaan. Iya kah? Nah, jadi bubuhan kita Banjar nih munnya sugih alhamdulillah, kada sugih kada papa, syukur. Syukur tuh sugih nang hakiki. Bujuran aja. Bila kawa bersyukur biar duitnya banyak kada papa. Ha? Atau duitnya sedikit kada papa. Pokoknya di mana-mana hati harus senang, syukur terus. Dahan jua nih bebinian-bebinian jua banyaki bersyukur aja, laki pian sudah mangaran Abdus Syukur, sedang hidup kada bersyukur. Wa ma qama bihi ghairuka, dan sesuatu nang qama sudah menentukan, maatur oleh nang lain, sudah maaturakan, la faidata fi qiyamika bih, kadada lagi paedahnya ikam maatur-atur pulang bihi dengan itu sesuatu tadi, baapa jua. Ha? Nyaman coba jakanya bapangantenan, nang mamasaki ayam urang, nang mamasaki baras urang, kada usah bapipikir lagi, guru ai bajulung duit ranai. Dan pulang kita percaya nang inih, nang inih, nang mamasaki nasi ni lihai urangnya. Kada usah lagi cara membuat banyunya kaya ini, anu kaya ini. Jadi jar nang tukang masak, unda kah nang bamasak nyawa kah bungul? Mun handak nyawa bungul ai, unda lapas. Nyawa aja sudah nang bamasak. Unda bisa aja jinya. Nah, supir tuh sama. Ya kalau Bib, Habib lihai menyupir, set, bebuat di kendaraan nih lawan Habib duduk di belakang. Jangan maatur Habib. Kiri kiri, kanan kanan, rem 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 rem. Jadi jar Habib, nyawa aja sudah nang mengendarai kan ini. Fama qama bihi ghairuka la faidata fi qiyamika bih. Mengganggu la faidata tuh. Kita umpat bapender tuh taganggu, hancur, merusak jadinya. Baranai. Fayakunu qiyamuka fudulan, maka jadilah aturan ikam itu fudulan, sia-sia. La yambagi ayyatalabbasa bihi dzawul uqul, kada patut bahwa mengerjakan dengan yang sia-sia tadi oleh orang nang pintar baakal. Mun urang tu pintar baakal, baapa manggawi nang sia-sia? Nah, jadi kaini aja sudah. Kenapa berdoa disuruh? Kenapa jadi beobat disuruh? Kenapa jadi bebuka toko disuruh? Kenapa disuruh? Handak sugih kah bausaha? Kada. Kadada tepikir handak sugih, kenapa? Nang ada ni sudah nikmat lawan rahmat, walau garing namanya. Semua para sahabat meminta, "Nas'aluka al-afiyah." Semua. Sayyidina Abu Bakar, "Nas'aluka al-afiyah." Sayyidina Umar, "Nas'aluka al-afiyah." Sayyidina Uthman, "Nas'aluka al-afiyah." Sayyidina Ali, "Nas'aluka al-afiyah." Tapi kehidupan mereka secara zahir, Sayyidina Abu Bakar mati diracun. Ya. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, kaya apa? Dibunuh. Apakah apiah mereka kada kabul? Nah, ini. Artinya, walaupun bala, hakikatnya afiah. Ada kita ni memaham afiah guru ai bila sugih. Bismillah. Ya. Amantu billah. Tawakkaltu ala Allah. Apa? Kenapa? Ah, kada apa-apa. Turun. Apa nang diunting? Selamat. Nah, ini ngarannya masih taqtadihi syahwatuh. Masih mandangari, maurusakan kahandak nafsu. Masih maurusakan, masih handak mawujudakan. Urang lawan nafsu kada usah perduli. Nafsu handak nang bejalan ni jangan diranjah urang, jangan diapa-apai urang. Kada ja kita, unda jadi membaca bismillah, amantu billah, tawakkaltu alallah, wala haula wala quwata illa billah, unda disuruh. Selamat kada selamat urusan nomor 10, unda kada karena itu, unda karena disuruh. Cuma kita ini rancak bepikir, memikirakan ma taqtadihi syahwatuh. Nang kita gawi ini malulusakan apa ujar nafsu, bukan apa jar Tuhan. Nang kita aciakan, nang kita utamaakan apa ujar nafsu, bukan apa ujar Tuhan. Ujarnya akhlak, ujarnya tasawuf, nang kita gawi ini hadzun lin nafsi, bukan ridha Allah. Nah. Kenapa jadi handak sehat? Inya nafsu pang handak, Bib ai. Kenapa jadi handak sehat? Inya indah garing. Mau bepikir tak ada urang ridha Allah. Kenapa jadi baobat? Disuruh Allah. Mudahan dah diridai Allah. Munnya garing tu pang terus menerus, asal Allah ridha ha, inya apa nang unda masalahakan? Asal Allah ridha aja, apa nang unda masalahakan? Oh, nyawa jar kada sing ampihan garing. Kada apa-apa, inya. Asal Allah aja ridha. Ini ngarannya demi kepentingan Allah. Amun hadzun lin nafsi, demi kepentingan pribadi, kajal tarus. Kayapa supaya sehat? Kayapa supaya urang ini dapat yahtamma tadi pang, harus ada sehat itu. Ini nih, nah, mudahan kita kada kaitu. Lalu hati tenang, damai jadinya. Wa aidan fihi tarkul ubudiyah. Orang nang maatur-atur, apalagi mangaras-ngarasi lawan aturannya, bahkan manyalahakan aturan Tuhan, marasa aturan inya nang bujur, itu tarkul ubudiyah. Kada sempurna jadi hamba. Hilang pangkat jadi hamba nang sempurna tu hilang. Kanapa jadi hilang? Umpat jua maatur-atur, bahkan kadang-kadang, anu, Tuhan ni tasalah menjulungi unda miskin, jar. Han, pandirnya kadada kaitu pang, cuma, "Ya Allah, kenapa ulun ni miskin terus?" Kan hakikatnya sama menyalahakan Tuhan. Nah, di dalam kata-katanya itu tarkul ubudiyah. Kada sempurna baiih. Jakanya menerima, kada kaitu pandirnya. Jakanya melihat ada nikmat di dalam miskin, di dalam kada beduit tu, kada kaitu pandirnya. Malah kadang-kadang mereka berkata, "Marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syiaris salihin." Selamat datang, hai tanda orang yang saleh. Orang saleh datang tanda. Tandanya apa? Idza ahabballahu abdan ibtala. Bila Tuhan cinta lawan seseorang, syiarnya adalah bala nang datang. Lalu jadinya marhaban, sampai marhaban ditarimanya, disambutnya, engka malah kaitu lagi pandirnya, kadada nang, "Tuhan, kenapa Tuhan hidup hambamu penuh liku-liku dan tak pernah laku-laku?" Sangkal, pusang, sakit hati, kada ada. Nah, mudahan urang Kalimantan senyum terus. Dan jangan pusang, bila pusang jangan dikawani. Tukarakan musang seikung. Julung lawan inya, nah, kawan ikam nini nang cucuk. Ikam pamusangan, ini musang. Jadi pas pamusangan. Jaka paayaman, ayam nang dijulung. Paitikan, itik nang dijulung. Ini pamusangan, berarti nang dijulung musang. Bungkus di dalam kotak, ulah hadiah khusus, kirimakan lawan inya. Wa mudadatun li ahkamir rububiyah, itu melawan hukum ketuhanan. Masya Allah kana, wa ma lam yasya lam yakun. Ini rububiyah. Bila takdir sudah berlaku, nang terjadi iradat Allah jua. Allah menentukan miskin, pasti miskin nang terjadi. Allah menentukan garing, pasti garing nang terjadi. Masya Allah kana, wa ma lam yasya lam yakun. Inya kada handak, berarti mudadah li ahkamir rububiyah. Kada hakun, melawan, bakakarasan, kada terima lawan takdir Tuhan. Nah, urang nang kada terima ni guru ai ni ngalih ni. Dibari banyu burdah, banyu burdahnya nang dibuangnya. Ya, ya, ya. Wa munaza'atul qadar, ini urang nang kada terima qada dan qadar. Ini urangnya. Kenapa? Dijulung miskin kada hakon. Nah, ini nang urang kada terima nih. Lalu bila kada ridha dengan qada dan qadar, maka orang itu kemungkinan dikhawatirkan matinya su'ul khatimah. Naudzubillah. Rukun iman, beriman dengan Allah, lawan malaikat, lawan kitab, lawan nabi, kiamat terakhir, qada dan qadar. Enam buting rukun iman tu ukuran sempurna kadanya iman nang nomor enam, qada dan qadar. Apa artinya? Wajib ridha. Apa artinya? Wajib manyukuri. Bilanya sudah qada qadar, udah, masya Allah kana, wa ma lam yasya lam yakun. Datang sugih, alhamdulillah. Datang miskin, alhamdulillah. Umat Rasulullah masuk surga kada behisab. 70.000. Satu dari 70.000 pulang kawa memberi syafaat 70.000. Siapa mereka? Yahmadunallaha fi kulli hal. Mereka kada pernah pusang, kada pernah sangkal, kada pernah sakit hati. Gawian mereka selalu menyukuri fi kulli hal. Tiap bala dan nikmat, fi syiddah wa rakha, fil ata wal mana', fil bala wan ni'mah, fis sihhah wal marad. Pokoknya yahmadunallah fi kulli hal. Nah, mudahan ada jua tuh. Mudah-mudahan. Wa innama khataba al-murida bidzalik, hanya sanya alasan memenderi dan menasehati oleh pengarang akan murid dengan nasihat arih nafsaka minat tadbir, fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsik. Itu apa? Li'annahu, karena sesungguhnya, idza tawajjaha, bila ada keinginan si murid handak menuju kepada Allah, handak banar parak lawan Allah, handak akrab lawan Allah, handak dekat li hadratir Rabbi, memasuki napa? Hadrah Allah. Wastaghala, lalu inya pun mulai mengerjakan, sibuk siang dan malam, bi auradit tariq, maamalakan wirid dan zikir pagi, sore, siang, malam. Wa a'malih, nah, dan segala amalnya. Orang nang kaya ini biasanya, Bib ai, hati sudah handak dekat lawan Allah, tabuka Quran, tabuka zikir, apa? Ta'attalat alaihi asbabu ma'asyih fil ghalib. Maka berkurang atau hilang sama sekali. Ta'attalat, bakurang atau hilang atas kehidupannya asbabu ma'asyih. Hah? Gawian-gawian yang melahirkan kenyamanan dalam kehidupan. Patuh seharian di toko, sekarang kepingin hati handak bewirid, kepingin handak bajikir, kada lagi seharian di toko. Ta'attalat alaihi asbabu ma'asyih fil ghalib. Biasanya Mbah, bujur jua mun seharian guru ai bohjong aja sejuta. Amun setengah hari paling 500. Nah, apalagi seperapat sepertiga hari aja bakurang pulang rezeki. Nah, orang nini faya'tihi syaitan. Hatan inya menuju Allah tadi, dunia sudah mulai bakurang, iblis datang. Wa yuwaswisu lahu. Lalu mengganggu si utuh iblis nini lawan si inya. Nah, wa yasiru, akhirnya bisa jadi si urang nini yasiru, nah, kalah, tergoda. Akhirnya jadilah inya yudabbiru fi nafsihi umuran. Lalu inya bapikir, merencanakan, menyiapakan sesuatu la yaqa'u aktsaruha, yang memang susah terwujud oleh kebanyakannya, tapi karasnya mikirakan, karas mikirakan supaya berduit banyak. Urangnya aja bawirid kaya apa guru? Supaya hasil rezeki ini betuyuk, urangnya aja mengetik tasbih, la yaqa'u aktsaruha. Jarang terwujud nang inya pikirakan tu nah. Lalu wadzalika yasyghaluhu. Nah, pikirannya itu tadi mengganggu pikiran tadi, hu akan inya, amma daripada ibadat, huwa inya tadi, bisadadihi di tujuan ibadat itu tadi. Nah, lalu guru ai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, isuk makan kada, isuk makan kada. Nah, ini nih. Kenapa? Karena inya nini digoda oleh iblis, dirayu oleh syaitan. Apa rayuannya? Apa godaannya? Yaitu tadi pang. Urang ni sudah jua di hatinya ada penyakit. Kada wani kada makan. Lo nyaman ai guru ai iblis menghambur ja lagi. Urang ni dasar beisi penyakit. Napa penyakitnya? Kada wani kada makan. Kada makan tu kada wani. Buka i'anah. Pintu iblis menyuruh urang supaya berbuat dosa, satu jahil, dua khauful faqri. Bungul, kada suah hadir di majlis, kada suah datang ke majlis, paling datang ke majlis tu ada untingan. Ya lah, ada untingan hanyar datang ke majlis, munnya nang kadada untingan dah harapan datang ke majlis. Nah, lawan takutan kada baduit guru ai. Baduit tu kada wani kadada. Satutumat buka lawan alamari, ada aja. Nah, ini iblis nyaman mana menggoda. Ya nang lalu bawirid nih nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dikira kawan tadi, masya Allah, masya Allah, khusuk banar sampai tetangis-tangis. Sakalinya kada baduit jadi nang manangis tuh, kadanya nang la ilaha illallahnya kada. Nah, oleh karena itu, urang nang handak menuju ke sini jangan dulu bawani-wani, siapakan dulu hati. Ini ilmu kadada guru ai, masuk khalwat. Duit kadada. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Setumat melelek nih. Mudahan untuk tu taka wadah unda. La ilaha illallah. Nah, jangan mun balum, mun masih mikirakan untuk hantup gin untuknya dulu. Nah, anu modali hati dulu. Jangan. Kita aja disuruh kalau antara komat lawan makanan sudah dihidangkan, hati handak banar makan, apa nang didahuluakan? Makan. Kena aja sembahyang dulu. Kenapa? Allahu Akbar, soto jua di hati. Karena mau-mau tuh juhur enam rakaat gara-gara soto, hantup dulu bini betilanjang tutui dulu. Hanyar mandi takbir. Kenapa? Kita urang awam lain wali. Ada urang wali tu nya Allahu Akbar, hilang nang lain. Ada kita Allahu Akbar, nang hilang mencungul. Ih, asal kada tapikir sandal hilang nih, kada tapikir, mbah sudah Allahu Akbar. Oh, sandalnya di atas lamari. Asal kada tapikir. Nah, ini hebatnya orang awam. Nang kada tapikir tuh mencungul. Ada orang wali kan nang ada hilang. Ada buhan awam nih nang kadada timbul ada. Saali imbah tuntung salam, assalamualaikum, melihati tahi kucing di atas lemari. Mana ada sandalnya? Han pintarnya iblis tuh menggoda. Nah, itu caranya lah. Nah, jadi anu, kalau bisa tabung duit, simpani duit. Jadi kena waktu beribadat tadi, duit nang ada ni suruh bini menukar iwak sagan memasak, sagan inya, sagan sorang. Jadi padahi ja, andak aja di muhara lawangku nah nasi lawan wadai lawan iwak, bilanya ku makan. Selesai. Bila kada ku makan, makan kan, makan ja ikam. Makan ja. Hai itu urang bahaluat. Nih ada. La ilaha illallah, la ilaha. Melihati ka lawang nih, adakah sudah diantar, kada kah? La ilaha illallah. La. Pas kadada jua, la ilaha illallah. HP di tangan, la ilaha illallah. Me-SMS, babila bungul matahari. Jar nah, kada kawa, kada kawa nih, yes. Jadi ini istighal, terganggu, yasyghaluhu amma huwa bisadadih. Jadi fayarji'u amma huwa, lalu inya tabulik dari sesuatu huwa mutawajjihun lah, asalnya inya menuju, asal menuju Allah, yarji'u, taputar haluan, timbul mikirakan makan, mikirakan minum. Urang bila handak lawan Allah tu jangan mikirakan napa-napa. Wa dawa'u dzalik, nah, tatambanya nang hati sudah tabalik, taputar, takalain, kasratu dzikri, banyak-banyak mautamaakan Allah, jangan mautamaakan diri, banyaki mautamaakan Allah. Ha, Allah nang diutamaakan. Puji Allah, jangan muji diri. Sanjung Allah, jangan manyanjung diri. Hormati Allah, jangan menghormati diri. Kasratu dzikir. Jadi mun sudah la ilaha illallah, la ilaha, kenapa mengutamakan Allah? Jadi kada tapikir diri. Ini nang gara-gara tapikir makanan, minuman, mikirakan diri ni pang. Mautamaakan diri, coba dilupakan bagamat, lupakan. Bah, mun kada makan sorang mati jar. Han. Patak munnya mati apa ngalih? War riyadhah, kada kawa pang badadas langsung jadi langsung masak, riyadhah dulu, latihan bagamat. Hatta yarji'a anhu syaitanu, sampai malacung iblis, kada jadi lagi menggoda, babulik iblis, abungul banar ja iblis, kada kawa lagi nang menggoda. Wa tahsulu lahur rahatu, dan hasil, wa tahsula lahur rahatu, lalu dapat ketenangan yang hakiki, min ta'abit tadbir, ketenangan itu didapat karena inya menyukuri apa nang ada. Gara-gara pusang tuh satu aja, ta'abit tadbir. Gara-gara kada menerima apa nang ada, mikirakan supaya nang bala ni hilang, nikmat yang datang, itu ta'ab yang bikin susah, yang bikin pusang, yang bikin sakit hati. Jadi pang kita doakan nang mana jadi-jadi calon nih. Artinya kita doakan amunnya jadi dan itu yang terbaik, jadiakan ya Allah. Amun inya kada jadi, mudahan inya kada pusang dan sakit hati. Ya Allah. Mbah, dari semua caleg banyak nang kada jadi daripada jadi mintu lah. Ini logika kita aja tuh, nang mendaftar tuh lah, jaka main duit tuh kan baampat lah. Nang menang seikung berarti nang kalah berapa? Nah, jelas lah, nang calon ni betuyuk, nang jadi-jadi kena ada, nang kada jadi ada. Nah, mudahan nang jadi ini amanat, nang kada jadi ini jangan pusang. Nah, itu aja kita doakan, jadi damai Banjar. Coba pikirakan, nang jadi sombong, nang kada jadi gilaan. Siapa nang menggaduh? Nang menggaduh siapa? Guru tuha nih suruh jadi caleg kada mau sidin. Dah, kada mau. Aku sudah jadi calon jar sidin, camat calon mati. Jadi belum ada kepastian lagi camatku jar sidin. Sebelum ada dan apa, sebelum kada ada kepastian, aku kada handak menjadi calon nang lain dulu. Wah, guru tuha kan. Kada gagampangan. Suah ditawari orang jadi caleg. Tahu caleg apakah guru lah? Nih. Kada apa, bujur ja berataan tu bagus saja. Cuma nang kudoakan ni supaya bila manang jangan sombong, bila kalah jangan sakit hati. Itu ja. Ni kada imbah kalah. Ya Allah. Nah. Nah, itu. Nah, kaya 17-an jua, 17-an Agustus tu ada kalo melatih supaya merelaakan satu sama lain, kumpul kekanakan. Eh, sini nyawa. Kita bertanding. Pertandingan membawa koleker di sendok. Nang kita latih bukan membawa kolekernya. Nang kita tanamkan bukan menangnya. Semua sebuah permainan. Kalah dan menang kada papa. Nang handak ditanamakan nih. Han, membawai igut sindok. Tak kulikir. Kipayan ada sikung ni laju, bipai kada kipai, dilemnya sekalinya. Kulikirnya tu dilemnya, medai kada kipai. Nah, dilemnya itu nang maulah kada kipai. Nah, jadi nang menang biasa, nang kalah biasa. Tuntung ada pang hadiah khusus nang menang, tapi tuntung makan soto berataan. Nah, tu ja tapi repot. Itu gunanya nang musabaqah di kitab Bajuri ada kalo, bulih kalo, tapi jangan bebuatan nang satu nang sama lain nih, nang mambari hadiahnya urang katiga, mintu kalo. Kiau bedua, iya nah, panah tu nah, burit acil tu nah. Nah, ini pertandingan nang penuh dosa ya ini nih. Mengiau urang betanding memanah, memanah burit acil nang lagi duduk di batang. Siapa kena juara satu, panah ai. Dang, menang, pidik, berikit panah. Sekali bebalik hara bini nang membari hadiah nitu, an bebungulan lah. Kada boleh pertandingan kaitu. Bini seorang diunting. Walidza qala, dari karena itu, nasihat bersambung. Ijtihaduka fima dumina lak, wa taqsiruka fima tuliba minka, dalilun ala intimasil basirati minka. Itu matannya. Ikam talalu bahimat mikirakan lawan mausahai kehidupan. Talalu sampai-sampai sembahyang kada, menuntut ilmu kada, baibadat kada, tu bukti ikam bapikiran nang luput. Jaka ikam bapikir sederhana kada kaitu, sembahyang kada tertinggal, nuntut ilmu kada tertinggal, ikam pasti meutamakan menuntut ilmu, ikam pasti meutamakan baibadat. Buktinya sekarang malah terbalik, ikam meutamakan duduk di toko daripada hadir di majelis. Ikam hakun apa, bagana di toko daripada sembahyang juhur, berarti ikam ini tadbir. Ikam memikirakan kehidupan keduniaan yang berlebihan, yang kada bujur. Jaka maunjun tu bila juhur sembahyang ai. Iya, jakanya asar sembahyang. Aur maunjun aja seharian, juhur kada, asar kada, berarti ketahuan bahwa hobi maunjun daripada sembahyang. Nah, bawa ulun di jukung kayapa guru sembahyang, arahakan ka kiblat jukungnya. Ikat dulu jukung tu tali, randam banyu apa batu. Allahu Akbar. Wah, sembahyang di jukung. Jadi bulik ke rumah manya, alhamdulillah, berkat apa, maunjun aku dapat karomat. Karomat apa jar nang bini? Alhamdulillah, sepanjang hidupku kada pernah aku sembahyang di atas air. Waduh, udah gagampangan. Barakat maunjun sembahyang juhur di atas banyu. Jukung pang mahalangi. Nah, iya kah? Jadi mautamaakan dunia tuh daripada akhirat, cirinya di mana? Ijtihaduka fima dumina lak wa taqsiruka fima tuliba minka. Nang disuruh Tuhan kada digawi, kepentingan pribadi nang diaci-aci, nang diutamaakan, itu dalilun ala intimasil basirah minka. Itu bukti kebungulan, kebodohan, kesalahan, tepilih dunia daripada akhirat. Nah, jadi hasil dari kata-kata yang nasihat ini, arih nafsaka minat tadbir, terima apa yang ada, syukuri apa yang ada. Fama qama bihi ghairuk la taqum bihi li nafsik. Bila sudah Tuhan maaturakan, pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. La taqum, jangan lagi ikam umpat maatur, artinya kada terima, jangan, terima ja, syukuri ja. Bila ikam umpat maatur, berarti ikam kada menerima. Tuhan bari sakit, ikam handak sehat. Tuhan bari miskin, ikam handak sugih. Itu artinya ikam mahandaki maatur dan maubah lawan takdir. Terima, syukuri. Terus, kalau garing baubat, apakah itu menentang takdir? Kada, niatnya gin menjunjung perintah Allah. Membuka toko, apakah menentang takdir? Kada, kita terima lawan miskin. Terus, kenapa membuka toko? Menentang ngarannya lawan takdir? Kada, kita menjunjung perintah Allah. Buktinya apa? Sugih alhamdulillah, kada sugih kada papa. Nah, mudahan selamat berataan dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك، هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا رسول الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأصولهم وفروعهم، وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم، أنت أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار. فكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Tampun lun lah, minta ridha dunia akhirat.